Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda apal ang narikna ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturpusan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom, gapu iti baligi da, nag-blow out da nga rod. Inawis da ni Dina, ngam nagpambar, kat saan adi maray. Iti may sangal daw, nagresponde da Tom, gapu taad da tinang hold up, iti may saabas. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas a napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello? Sino ka di da ito'y? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya, napaltugan ni Tom kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat ni Tom. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasama kin ni Tom. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Si kakadina ito'y Manang Janet. Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw itasyak lang ti adda dito presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may saapas ana hold up. Ikat, kasano ita ni Manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo iti ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rodong kasta. Intagpakada kini boss ta mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandagan ko ana. Ay, jak matan dinamag ta natarantak. Awagak ni Manang Janet ta damagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay kumaamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi. Tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tua inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na. Saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapodag iti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingandan nga'y. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay ang napaltugan? Diyak ka mo Saan ko na dinamag? Imbaon ko lat taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming, tatimot doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni ospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman nakmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, in ka naayaban ni Mike, tamapan kayon.
Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yun. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni madam. Imbagkit di ata dan ni sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni sir. Ngam ni madam, saan? Kuripot pa'y ni madam. Intayo ka din di ospital, Manang. Sige, tagpakadaak pa iti kadwaming adda dito presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di, Manang? Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, Manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kuangamin, Manang, adda ka no iti ospital ni Tom, isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamot inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Amom nga Roden, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang, nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw? Nga adda apal ko kenkwana. Imbaga ti adda dito'y information. Nga addan iti ward nito. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kunana delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis ah. Inton kon madanog ko dahi a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, Manang? Numabalin la ko maa. O sige, intayon iti ayan na. Imbagman na nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda, Manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbagman, tasan asika ti adda di ta ICU, Manong. Nakigtutak idi nakitak nga da pulis ijay. Kunak no si ti bambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adayo pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, Nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang mapalubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armagpay laang, Nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan matgayam agrabe, boss? Saka tinatamaan, lasaglaang. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss.
Jak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide, tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, Nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y, agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, Nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadem da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, Nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pules a pinaltungan ti managdakdakas. Ay, sapay ko ma, tasaan namatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan namatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Una nang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, auntie. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, auntie. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, auntie. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Jack lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangad no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulungay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, auntie. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madairan. Di nakman rabakan, taamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka, taday tatipod no. Ala, mamati ako no day tatiko nam. Ngam, talaga ka di, amayaten day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na, nulakat sungbatan na kon. Ah? Anya ka di ti kayat mo nga isungbat ko kan. Agun ka matan Janet. Napudno unay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ang parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa idinapaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Ket mapadasan tanto ti agabay ading. Si Kamet Manong. Abay adagos. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika,
ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.